Puliano sanai puliani kubi hamjamarok manani jotoni kepalo gurui. Ikphai college o online job exam rina thamani 2 years eba 2 bosarni ulo hamjama borok malayei kuno kok sana gurui haifano burui celano tangi khairokjagui tugano telangui logirika breakup wngmani ulo phano aborok saimana bagui norok video no lahas jora kaham ke naidi jotona lamsukani kok borok elabdai risanalo norok hinkai pulian sim lahas jora kaham ke khnari kaham ke bujidi abon bagi norok video no card ebe skip takadi kok kolok mana ang chikon sakai norok no sawi bujirina bagui try khaine norok lahas jora kaham ke naidi pulia sikang otchala class 11 o khoroksa burina hamja gohni saka a jora buri saka ang tabuk hamja norok musungya ati hini samun olo borok dol khai tongkha dol khai tongmani bisingo bukhamani borok hamja lakya class 11 te 12 pass wngkha abun olo buri BBM college o porika chalakai MBB college o a jora buri college o dol katal chalarok sanamga tei a buri college thangai bini dol chalarok bai tongo borok bai mang berayo tongo abudi ka jora bini chala call khagya hinkai call receive khaya call cut khai riu tei a jorano a buri college ni chala rok bai selfie photo rok nawi Facebook WhatsApp status abudi ka jaga upload khai tongo aborok no nugui MBB college ni bini chala ekdom sak kosto nangjagui wansuka bana hamjakliya abagi ano care khaliya nei joli jakha haipano oburini tomung oste salaijak tongkha abuni bagui bini chala bona hamjama bagui belai risitinyani chengkha daily walai lakya risitilemani bagui afuru buri saka nang bagi risitiya tabuke tangi asuk risitikya ang bezal nangjago risitine rokbai jodi tongi maya chajagi henkai thangpaidi kakdi abuti khaimang oburi daily walai khenkai ochalano kakdi hini saka ati khaimang daily sajagai ochala laso khai burine breakup khai rika tangi hinkai bini buri bono puliani hamjama kahai puliani care khaima kahai khailiya hinai sak duku nangjagui kosto ongai bono haksal ongnani nangkha abudi kahai jora a burino bo bini agini school ni dol rok call khai saka nini no chaya kaham ke tonglai di hinai haipano a buri asuk bini chalano hamjak tongmani se apur khai saka dunia bo simira chala kwbangma chala tongo hinai bo tangi a kok saka hinkai bo college dol kadal khalaimani a dol rok bono hamya advice eba hamya kok negative mang sawui a chalano hamya khlai saka abuni bagui oburi ba bini chaya hani saiman phano kunu sori mabrok sanliya atikhane borok hakchal ongai breakup onglakya phiaba onek sal onek din 2 bosarni ulo borok tini agortolani ekphai college o bank ni online exam rina phaipuro borok tesa nuklakya exam hall jaga achala bini puliani burino onek salni ulo nugui belai sak tamo ongjaka tongna rungya kahai ong tongkha a jora bo bini burino hakchal tongdai nasik tongmani bini burui pan card xerox khaituna pogjagui wana chinta ongjak tongkha bono problem kalai tongma nugui achala burini gana thangai bini original pan card nawi dogan phacha thangai xerox khai riphaikya buri kuno kok sana krijaka wana jak tongkha afuro burite chala joto janija exam holo online exam rina bagai hablakya borok a jaga kaham hamya kuno kok salai malai liya online exam paiman olo chala onkor phayei bini puliani burino college ni phadaro basajak nogui belai bini bukha tamo kahai engjaka tangi hinba puliani hamjamono tesa juda feelings rok alkango abuni bagai bo bini burini gana thangai kok saka exam bahingkha kebonoda nasing tong apuru buri saka nono nasing tomoni angkai nono thangkana hene tongo haipano serapsa nasing thangsiwano hene nasing tongmani a kongno khanawoi chala saka ano ya tongnata bukhani borok masasuk nasing jangnai ro buri kuno salia atita sari hini simi saka chalabo kuno salia mone simi tongka chopkai apuru buri chalano singa exam dhamka hinai tei phungo tamobai maiche phaikesa atirok hinai chala saka exam jengmani rikha tei ang phungrogo maiche meya nang kaham ke saimano hinai simi moneite tei sairikha apuro chala saka nangkai tamo moibai chai phaikya hinai buri saka angkai meya hori moi chicken moi songjak tonga amobanya chai phaikya hinai buri saka apuro buri chalano singka nang tamo koboide phungni bai chajagya hinai chala saka ang mata monono basai de kalai jenono chengra phatara thungai tongnani hinai
tei a chalano mai chajagye phaio hinui khanawui a bwrui ekphai college bwskangni tiffin dogan eba puri sobji dogan tlang thangka a chalano phungni mai chajagye hinui gana achugui logirui charika o pulyani bwrui bini hamjama chalano. Aboni ulo a chalate bwrui tamo wngkhana onek salni ulo pulyani hamjama borok bai malai norok jodi aboni olni kok saimano muchungui tongkhankhe norok ano comment box o comment kai sadi. Video ni main kok abono jesukpano waladi jesukpano hakchal wngdi kubui hamjama pulyani hamjamani borokno tesa juda bwkhano bujiwo. Aboni bagui kani baksa hamjak tamo jora norokno baksa kaham sanai baksa hamya sanai phiaba nung boni bagui nini hamjama borokno chayata sadi chayata swnamdi tangi hingkai aboni ni hamjama borok se boni kobai sakno siyata swnamdi. O kok wngkha abo kubui story thanai 1 August 2021 o ekphai college o bank job ni online exam wngmani salni kok a kokno sawi khanarika takuk Mithun Deborma bini bwkhani kok hamjama jaga boni kokbai tongkha hingkai norok se hakchal wngnai. Dol swnamani bisingo kaham tongo hamya tongo kaham hingkai kaham no khainai hamya hingkai nono hamya no khainai bo abono sanamo sungjaka. Last kok abono sanai norok jodi a takuk Mithun Deborman kokno bo bini pulyani bwrui hamjak tongmani kaglaiui 2 bosorni pore job exam ni bagui online rina phaiporo malaikya aboni ulo bwrui bono khairokjagui tiffin charika mairok chajagye hinui phiaba aboni ulo borok tamo wnglaikya number nawi kokta salakya hada hamjaglakya tabuk tamo wnglaikya abono norok saimano muchungkhankhe norok ano comment box o comment khaisadi ang norokno aboni next part datino tubuna bagui try khainai jodi norok ano saka hinkhe.